Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali, ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Okarm, iha programa Haburas Vida Espirituál, edisaun ohin loron nian. Semana ida-ne'e ita tama ona domingu ikus anu litúrjiku C ninian, no domingu agora ita sei tama iha primeiru domingu do Adventu, no anu litúrjiku A ninian. Tanba ne'e iha biban kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida maluk rona-na'in no haree-na'in sira, mak oras ne'e daudaun tuur hodi asiste no rona daudaun reflesaun ida-ne'e, atu ita reflete hamutuk kona-ba Adventu, dalan esperansa no fiar hodi hein ho orasaun. Adventu katak sá? Adventu mai husi língua latina katak adventum, katak hein, penantian, waiting, ou arrival, vinda ka chegada. Iha fé kristaun ninian, ita iha tempu semana haat, iha tempu Adventu ninian. Sirkunstánsia semana haat ida-ne'e ho nia signifikadu ne'ebé mak kle'an tebetebes mai ita nu'udar kristaun. Tempu Adventu ba ita nu'udar sarani ka nu'udar kristaun katólika sai hanesan momentu ida ne'ebé mak signifikante, momentu ida ne'ebé mak importante tebetebes mai ita. Tanba iha Adventu ida-ne'e, Maromak ka Santa Kreda konvida ita atu ita loke ita-nia neon, loke ita-nia matan, loke ita-nia atensaun, hodi haree fila fali ba iha peregrinasaun fé ita ida-idak ninian. Entaun, iha Adventu, ita hein ida-ne'ebé? Ita hein sé? Iha Adventu ita hein Maromak Oan-Mane ne'ebé sei manifesta mai hodi tama iha esperiénsia moris ema ninian, hodi moris hamutuk ho ema. Maromak manifesta ninian ka revela ninian hodi tama iha istória umana ninian, atu hatudu katak iha tempu ba tempu, Maromak sempre iha planu atu ninia ema ne'ebé mak nia kriatura nia ilas rasik bele hetan salvasaun Maromak ninian. Tanba ne'e mak desizaun ida ne'ebé ita bele estraordináriu hosi Maromak, katak Maromak foti desizaun ida hakarak tama iha realidade moris ka istória moris ema ninian. Realidade ida-ne'e atu lori signifikasaun espirituál ida mai ita, katak ita ne'ebé moris iha pekadu nia laran, moris iha sala nia laran, Maromak la abandona ita, Maromak la husik ita nafatin moris iha realidade pekadu ida-ne'e nian, maibé Maromak hakarak salva ita. Maromak hakarak lori redensaun ba ita ne'ebé mak fiar iha nia. Tanba ne'e desizaun estraordináriu ne'ebé Maromak foti mak nia tama iha esperiénsia moris ema ninian hodi sai ema loloos. Tanba ne'e belun doben sira, tempu Adventu mai ita sarani tenke haree hanesan oportunidade ida ne'ebé mak espesiál ba ita. Katak Santa Kreda konvida fali ita. Santa Kreda husu fali ita, atu ita loke ita-nia matan, atu ita loke ita-nia neon, loke ita-nia fuan, hodi hateke fila fali ba ita-nia an rasik. Hodi haree fila fali ba ita-nia peregrinasaun nu'udar sarani, nu'udar kristaun iha ita-nia moris loroloron ninian. Ita hotu hatene katak realidade moris ohin loron nian ne'ebé mak mai ho ninia ezijénsia, mai ho ninia nesesidade, mai ho ninia preokupasaun oioin, dala ruma halo ita la preokupa. Dala ruma halo ita haluhan atu hateke ba ita-nia identidade nu'udar sarani ka nu'udar kristaun. Iha ita-nia esperiénsia moris nu'udar sarani ka kristaun, kada tinan ita sempre selebra Adventu no Natál. Se nune'e, Adventu ka Natál ne'ebé mak ita selebra kada tinan, ninia sentidu ba ha'u pesoál ne'e saida? Nia iha ninia signifikasaun ba ha'u-nia moris ka lae? Ba ita nu'udar kristaun, nu'udar sarani katólika, pergunta ida-ne'e dezafia ita-nia fiar. Pergunta ida-ne'e provoka ita atu haree fila fali ba ita-nia an, ha'u ne'e sarani ka kristaun ida oinsá? Oinsá ha'u-nia peregrinasaun ka ha'u-nia viajen fé nu'udar sarani ida? Ha'u fó ona espasu ba Maromak ka lae? Ha'u fó ona tempu ba Maromak atu Maromak hetan fatin iha ha'u-nia an ka lae? Tanba ne'e, Adventu ne'ebé ita atu tama daudaun konvida ita atu ita loke fali ita-nia an, hodi nakonu ho esperansa, hodi nakonu ho fiar, hodi hein ho ksolok, hein ho alegria, hein ho kontente, tanba Maromak hadomi tebes ita, tanba Maromak ida ne'ebé mak Altísimu, Maromak ida ne'ebé mak Na'in ba universu ida-ne'e, hakarak tama iha realidade moris ema ninian, hakarak moris sai ema no hanesan ema loloos. Iha tempu Adventu, Santa Kreda konvida ita atu prepara ita-nia an hodi hein. Hein ho esperansa, hein ho fuan gratidaun, ho fuan ksolok ida ne'ebé mak boot tebetebes. Tanba sá? Tanba ita hein Maksoin no Salvadór mundu ne'e nian. Ita hein Jesus Kristu ne'ebé mai hela moris hamutuk ho ita. Realidade ida-ne'e atu hatudu katak Maromak hadomi tebes ita. No Maromak lakohi ita nafatin moris iha sala, pekadu ida ne'ebé mak halo ita dook husi Maromak, realidade ida ne'ebé mak hadisturba ita atu moris iha grasa Maromak ninian. Tanba ne'e belun sira, Adventu iha ninia sentidu ne'ebé mak kle'an ba ita. Saida mak ita presiza haree? Saida mak ita presiza reflete hamutuk iha momentu Adventu ida-ne'e? Primeiru, Adventu katak ita tama iha hadeer an, tama iha preparasaun. Preparasaun saida nian? Preparasaun hodi hein ho fiar, hodi hein ho esperansa. Entaun, buat ida ne'ebé importante presiza ita fó atensaun iha ne'e mak ne'e. Adventu la'ós tempu ida ita atu prepara ba ita-nia an, preokupasaun umana ninian, hanesan hatais fon, hena fon, buat oioin ne'ebé mak tuir perspetiva ema ninian. Maibé Adventu sai hanesan situasaun ita prepara ita-nia fuan, ita prepara ita-nia an, ita prepara ita-nia laran, atu simu Maromak, atu simu Emanuel, Na'i moris hamutuk ho ita, ne'ebé mak mai liuhusi ninia Oan-Mane, Jesus Kristu. Adventu mós hanesan sai momentu ida mai ita atu ita hein ho esperansa. Penantian. Hein ida-ne'e tenke ho fiar, tenke ho fé, no tenke ho esperansa. Tanba sá? Tanba Maromak ida ne'ebé mak sei mai moris hamutuk ho ita, Maromak ida-ne'e sei lori ksolok, Maromak ida-ne'e sei lori justisa, Maromak ida-ne'e sei lori pás, Maromak ida-ne'e sei halo ita simu fali grasa nu'udar Maromak nia oan loloos. Tanba ne'e ita presiza hadi'a ita-nia an. Ita presiza prepara ita-nia an. Terseiru, sentidu Adventu mai ita mós nu'udar hanesan situasaun ka momentu konversaun. Katak Adventu konvida ita atu ita hateke fila fali ba ita-nia an rasik. Iha ita-nia espasu da vida, iha ita-nia peregrinasaun da vida loron-loron ne'e, ita fó ona ita-nia an, fó ona espasu ba Maromak iha ita-nia an seidauk. Se seidauk, ita presiza kondisaun ida naran konversaun. Tanba sá? Kondisaun ida-ne'e mak halo ita iha laran, halo ita iha fuan ne'ebé mak rekoñese ita-nia an katak ita presiza arrepende situasaun sira ne'ebé mak ita halo. Realidade sira ne'ebé mak halo ita la besik ba Maromak, halo ita dook hosi Maromak, tanba ita-nia preokupasaun ba ita-nia nesesidade. Tanba preokupasaun ba ita-nia ezijénsia moris ninian. Tanba ne'e, belun sira, konversaun sai hanesan pasu ida ne'ebé mak importante ba ita nu'udar sarani. Ita tenke konverte ita-nia an. Konversaun tenke hatudu ka manifesta liuhusi saida? Liuhusi hadi'a ita-nia an. Liuhusi halo di'ak. Liuhusi sai saseluk ba ema seluk, lori alegria, lori kontente ba ema seluk. Ne'e mak realidade hosi konversaun loloos. Tanba ne'e belun doben sira, konversaun tenke manifesta iha ita-nia atitude ka iha ita-nia hahalok loron-loron nian. Liuliu situasaun sira ne'ebé mak ita esperiénsia, realidade ne'ebé mak ita moris no eziste ba. Konversaun tenke reál, konversaun tenke manifesta iha ita-nia prezensa, iha situasaun ne'ebé ita koko atu sai grasa Maromak nian ba ema seluk, liuhusi ita-nia hahalok di'ak sira, iha situasaun ne'ebé mak ita koko atu sai bensaun ba ema seluk, liuhusi buat ne'ebé mak ita halo, buat ne'ebé mak ita hatudu, iha ita-nia esperiénsia konkretu moris loron-loron nian. Ita harohan atu Maromak rona ita-nia orasaun sira, ita reza atu iha tempu Adventu ne'ebé ita tama daudaun ona, Maromak halo ita-nia fuan nakloke ba ninia bensaun, ba ninia grasa sira. Amen.